Twĩ maũndũnĩ ma ũteti nĩ kana kyama kya Jubilee yu nĩkĩkwenda mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto kũtia wĩa kana a resign kuma ovisinĩ. Mwandĩki mũnene wa kyama kĩu kya Jubilee, Jeremiah Kioni, nĩwaweta kana Ruto kuma kyamanĩ kĩla kyamũlikilye ũtongoinĩ nĩ ũvathũkanu na mĩao. Ĩngĩ, kyama kĩu nĩkyaweta kana nĩkĩkũandĩka valũa kwa maclerk na ma County Assembly na ambunge nthĩnĩ wa walany'o woo wa kwenda kũweta ivĩla ila nthei sya ma MCA, ayũmbe, maseneta, women rep na magavana kumana na kĩla meũweta na kũtia wĩa kana kũtia wĩa kwa atongoi asu ma UDA. Mũthenya ũmwe ĩtina wa kyama kya UDA kũmũtangaasa mũnini wa President William Ruto ta we mũtongoi wake na mũkiti wa ũsumbĩ ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte, yu kyama kya Jubilee kĩmwenda mũnini ũũ wa President evetange kuma ovisinĩ. Kyama kĩĩ kĩweta kana silikalĩ yĩithũkũmwa nĩ mũtongoi wĩna makwĩlĩ. Ngalĩkonĩ ĩmwe, nũkwenda kũtũmĩa kĩlaũnĩ kũendeesya ũteti wake na kũvũa silikalĩ, na ngalĩkonĩ ĩngĩ, ndeenda kũkwata mbau ũthũkũmi wa silikalĩ. For four and a half years, the UDA party leader has done nothing but campaign, earning the title of the chief ghost worker as the president focused on fulfilling his promise of delivering to the Kenyans as the deputy president. If deputy president was a leader who is worth his repute, the first honorable thing he would have done is not to continue enjoying the facilities in that office, is to quit. Murumbi did it. Jaramogi did it. It's not special. Deputy President William Samoei Ruto, you are now out of order. And enough is enough. Nĩ ĩtambya ya Ruto ya kwĩo kũtangaasa ndeleva wa ngalĩ nzaũ ya UDA, kũla yu kyama kya Jubilee kĩũweta nĩ ũvathũkanu na mĩao. Na vandũ vake, Ruto aĩle nĩ kwĩvetanga ovisinĩ no kana kũnenga silikalĩ ya Jubilee mwanya wa kũtwaĩĩsya maũndũ make vandũ va kũendeesya ũteti wa kyama kĩngĩ o eo nthĩnĩ wa silikalĩ. Kwa nini kama ni hivyo, bado uko katika nyumba ya serikali kama makamu wa rais? Kwa nini bado unapata mshahara wa kitaifa? Kwa nini bado unapewa marupurupu, security, magari ya serikali na kila kitu ambacho umepewa kama makamu wa rais, na ilhali wewe kila siku unaitukana hiyo serikali na viongozi wake? Kama uko serikali, uko serikali, ni nini inakuhangaisha? Si uresign uende? I don't want to doubt his mental capacity, but that is also one of the grounds that is available in the constitution for you to resign. The things he says and the way he is saying it, the ranting and the anger, makasiriko ambayo ni ya maajabu ukiwa unakalia ofisi ya deputy president. These are all options that are available, and he should do the honorable thing to resign. In any case, even the constitution says that you cannot belong to two parties. Mwĩthĩ ũũ wa Jubilee wĩkũũngamĩla mũtwe kwa Ruto e weka, kyama kĩĩ nĩkyaweta ta kĩkwĩthĩwa kĩyandĩkĩa makalanĩ ma mbunge sya kaunti na mbunge nene, o ũndũ ũmwe na ĩla ya Senate, kũtangaasa myanya ya ma MCA, ayumbe na maseneta kĩvathũkany'o kwĩthĩwa yĩ mĩthei, ĩtina wa atongoi kĩvathũkany'o asakũe kũkĩthama kyama kya Jubilee na kũlika ĩtalũnĩ ya UDA. In the coming days, in the coming weeks, days really, those letters will be finding their ways to the speakers. We will not be behaving in a decent manner if we don't do the decent thing, and that is to inform the speakers that those members have ceased being members of the parties that took them to parliament. Now that will happen also to those at the county assembly level. Nthĩnĩ wa kyathĩ kya amemba me mwanya ma UDA kwĩo, mũnini wa President William Ruto nũneevĩtie kana savalĩ yake ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ĩĩ yĩina wa kũmĩũngamya, na kana we na anyanya make mayĩsa ũtelemw'a nĩ mũndũ o na wĩva. We will not submit to your threats and blackmail. We will not bow to you. We will not worship you. We worship the living God in heaven. We worship no human being. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.